que tout m'est étroit, je me sens si vaste. C'est une réalité incréée que j'ai voulu saisir éternellement. Je l'ai comprise, elle m'a déprise de toute limite. Toute chose m'est trop petite, vous le savez aussi, vous qui vivez là. L'âme est libre dans l'intimité sans différence. Aussi Dieu veut-il qu'elle soit notre partage. Votre erreur est grave si vous préférez l'étroitesse à l'immensité. Dans l'espace infini, espérance et joie sont telles qu'on semble n'avoir plus souci de l'angoisse éternelle. Ce lien unit ceux qui aiment, de sorte que l'un pénètre l'autre tout entier, dans la douleur, ou le repos, ou l'ire d'amour, et mange sa chair et boit son sang. Le cœur de chacun dévore l'autre cœur. L'esprit assaille l'esprit et l'envahit tout entier, comme nous l'a montré celui qui est l'amour même, se faisant notre pain et notre nourriture, et déroutant toutes les pensées de l'homme. Il nous a fait connaître qu'en ceci est la plus intime union d'amour. Manger, savourer, voir intérieurement. Il nous mange, nous croyons le manger. Celui pourtant que ce lien captive, qu'il ne se laisse point de manger à plein, pour connaître à fond et savourer, au-delà de ses vœux, l'humanité et la divinité. Ce que l'amour a de plus doux, ce sont ses violences. Son abîme insondable est sa forme la plus belle. Se perdre en lui, c'est atteindre le but. Être affamé de lui, c'est se nourrir et se délecter. L'inquiétude d'amour est un état sûr. S'il nous prend tout, quel bénéfice! Ne rien avoir, c'est sa richesse inépuisable. Voilà le témoignage que moi-même et bien d'autres nous pouvons porter à toute heure, à qui l'amour a souvent montré des merveilles dont nous reçûmes dérision, ayant cru tenir ce qu'il gardait pour lui. Depuis qu'il m'a joué ses tours et que j'ai appris à connaître ses façons, je me comporte tout autrement avec lui. Ses menaces, ses promesses, tout cela ne me trompe plus. Je le veux tel qu'il est. Peu importe qu'il soit doux ou cruel. Ce m'est tout un. Tout ce que l'âme opère à l'extérieur, elle le fait par moyen. Mais dans l'essence, il n'y a pas d'opération. L'âme en son essence n'opère pas, car les facultés par quoi elle agit
émane du fond de l'essence. Mais dans le fond même, les moyens sont réduits au silence. Il n'y a plus là que repos. C'est le lieu de la naissance divine où Dieu prononce son verbe. Ce fond par nature ne peut rien recevoir, en effet, que le seul être divin, sans aucun moyen. Dieu est là dans l'âme comme tout, et non comme partie. Il pénètre l'âme dans le fond. Nul ne touche le fond de l'âme, sinon Dieu même. Ah mon Dieu, quelle aventure de ne plus entendre, de ne plus voir ce que nous suivons, ce que nous fuyons, ce que nous aimons, ce que nous craignons. Nous avons cru jadis posséder quelque chose, mais c'est du tout au rien que nous chasse l'amour. L'unité de la vérité nue, abolissant toutes les raisons, me tient en cette vacuité et m'adapte à la nature simple de l'éternité de l'éternelle essence. Ici, de toute raison je suis dépouillée. Ceux qui n'ont jamais compris l'écriture ne sauraient en raisonnant expliquer ce que j'ai trouvé en moi-même, sans milieu, sans voile, au-dessus des paroles. En quoi cela m'aide-t-il de chanter l'amour et d'aggraver mon mal à moi? Quelle que soit la détresse avec laquelle l'amour m'a assailli, je ne puis rien opposer à sa fougue. Je souffre tout ce que doit souffrir celui qui s'est fait dérober son cœur par la force de l'amour. En quoi cela m'aiderait-il de forcer ma nature? Car ma nature restera en tout ce qu'elle est et obtiendra ce qui lui revient, quand bien même les gens rétréciraient sa voix.